Асхыс посёлоктың чуртағҷызы Алексей Алексеевич Карамчаков иирде ибде хайынча тіп, уғаа пасха чыл кирек ӧрін парған. Аның хайиин одың чарчатхан орында чарыпчатхан тимір тартхан. Итсе де пастап ол оңар полбаан, ниме урунғанын. Табылған тимірнің узуны паза чалбағы спичка харчағынҷа ла полған. Хайдағ-да тимір, пілбес тимір. Мин аны пробка, ну, хазарча, чылтырапча тіп, меліліг иметкем хыйдағы, кӱреге. Хыйды бізге бе. Сонаң мелі турып алып, холдаң алзам, чылтырах, прай ибіре ниме, оплавленный. Ікі сарынаң плоский, а края піди оплавленныйлар. Пілдізі чох тимірні бе, алай тасты ба кӧріп, ээзі кізі чігленібіскен. Пу олаңай ла хорғымҷа полбас. Палалар ойнап аны тастаан ползалар, тураның алай ибіҷектің, шифердең чабылған хырын от саларҷыхтар. Алексей Алексеевичтің істезіглері андағ сайбағны таппааннар. А мин аны позымның сағызында тіпчем, сағынчам ниме, космический прогресстің нимезі тӱс халған полар. Ол, ниме, тигірде ниме тіп, чарылғанда тӱс халған полар. А пу метеориттің андағ полбай, ол, ниме, неровный полча. Интернеттең кӧргем, мында кӱзем кӧзіткен анда тастарға. Табылған тимір хан тигірзер учухчатхан аппараттың кизегі полза, аның кӧдірімі уғаа аар пілдірче. Хорғымҷылынаң тиңнестірзе, хайғай хатығ. Аннаңар даа Алексей Алексеевич табылған тимір ниме полчатханын піліп аларға сағыстығ. Пу сурығны ол учёный істезігҷілер чарыт пирерлер тіп ізенче.